Yeah, ndithu amene wandiya Kabambe kutulukira ku press briefing imene kuko ya UTM choncho tiyeni kuna litu mafuso makamakato lankhaniwo iyeyo atatokola kutoka zachiyezu kumatu lankhani ndi naonso ndithu anali ndizi mafuso zokhwima komabe ndithu tiwana kuti zachitika bwanji kumeneko. Kotero inali program ya 2 hours komano ndingokupatsani mwa short yoyambirayi ikhale speech ya Kabambe Pauk kenako video number 2 imene ndiyitumizenso imene idzakhale ya mafuso okhaokha amene atulankhani anawafusa Kabambe nde yoyambayi wonelani ya number 2 ili mkati kuphikidwa ikubweranso. Guys, thank you so much. Ipeleke ulemu kwa Vice President athu chipani cha UTM wa Central Region komanso komiti yanu yonse yochokera pano pa chigawo chapakati. Pereke ulemu kwa members azinzanga onse aku National Executive Council Central Committee ya UTM komanso ma members a National Executive Council natonse amene ngakhale pano aku NEC ndi akuluakulu achipani tonse amene tili pano komanso ndipereke ulemu kwa members ama media houses tonse amene tili pano masanano komanso pyolera mwa inu ndipereke moni wa chaka chatsopano kwa Malawi onse wa chaka chino cha 2025. Perekenso moni kwa inu ma journalists athu moni wa chaka chino tukumana koyambirira chaka chino cha 2025. Happy New Year. Titachoka ku convention ifeyo monga ngati utsogoleri watsopano wa chipani cha UTM tinakhala ndi nthawi yoyenda m'makuka ndi mamidzi osiyanasiyana Malawi yonse ino. Ndayenda ndi azinzangawa, ndayenda pafupi dziko lonse, ndakumana ndi mafumu ochuluka kwambiri, over half ya mafumu akuluakulu athu onse dziko la Malawi. Ndakumana ndi azitsogoleri athu mipingo osiyanasiyana Malawi muna ochuluka kwambiri. Ndakumana ndi akuluakulu ama NGO osiyana kwambiri dziko lino. Ndakumananso ndi Amalawi osiyanasiyana malo osiyanasiyana dziko la Malawi. Konseko kumene takhala tikumana ndi anthu akunena zambiri zokhudza dziko lino, andi zina mwa izo zinali zomvetsa chisoni ma stories amene makhala ndikumva ndi amene ineyo pamodzi ndi anzangawa tinakonza kuti tifotokoze zimene tamva Malawi osiyanasiyana dziko lino akukamba za dziko lawo. Komanso kwina ukamatifunsa ifeyo ngati UTM, kodi inu ya UTM maganizo anu ndi otani pa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Chotero masanano tinaitanitsa press conference ndi cholinga choti tipereke zimene tamva zimene Amalawi akunena, komanso tipereke maganizo athu amene ifeyo tikudzionera ndi mmene dziko lathu lingathe kusinthira. Ndinenenso at the outset kuna kuti ifeyo tizikhala ndi press conference ngati imeneyi monthly, mwezi ni mwezi tizikhala nayo mpaka na pamene dziko lino lidzapanga chisankho chachikulu mu September muno. Tikhala tikumacheza ndi kukamba ndinu atolankhani a nyumba zosindikiza mawu zolusira mawu zosiyanasiyana. Choyamba chimene tachimva kwambiri chikuchokera kumamidzi kumadera osiyanasiyana ndecho nena kuti Malawi muno njala yavuta kwambiri. Njala yavuta kwambiri Malawi muno. Amalawi ambiri akudandaula akuti njala imene akuiona chaka chino ndi njala imene Amalawi ambiri sanayioneponso. Wina koko wina ntampeza amanena kuti njala imene ili chaka chino anayionanso 1949 ndipo kuchokera 1949 sanaoneponso njala yayikulu ngati imene ili chaka chino. Nakumana ndi asinyo chief ena amandiuza mudera mwawo anthu afika pomadula udzu ali pali udzu wa mtundu wina wake umene akumaudula
ndikumausinjasinja popanga ngati ufa ncholinga choti aphike nsima kuchokera ku udzu. Ena makhamukuona akulemba nkhani yoti anthu akumagonera mango, komanso pakati patakhala tikumva kuti ena amachitenga chitedze chija ndikuchotsa zoyabwa zija ndikupeza nthanga ija ndikuchotsa zamkati muja ndikumazisandusa zakudya zimenezo. Amalawi akuti njala yavuta kwambiri. Last week timamva za story ya ku Nchewu yakuti banja lina akuti linadya zakupha choti lathamangira nawo chipatala, kwa mapeto ake banja lonse lapezeka kuti lataya moyo wawo chifukwa choti anadya zinthu zosayenera kudya chifukwa cha njala. Njala yavuta kwambiri. Amalawi anzanga mukudziwa kuti njala ifike pamene afikira apa nchifukwa chona kuti mtengo wa fetereza wakwera kwambiri mdziko muno. Sikale mtengo unali 18,000 kwacha, koma lero mtengo wa fetereza ndi 100,000 kwacha plus. Ndi Amalawi ambiri akuti akulephera kugula fetereza uja, komanso anthu opeza nawo mwayi pa fetereza uja amati wa AIP watsika kwambiri. Anayamba ndi mafiga okula kwambiri, pano amene akulandira pamodzi mwina ndi awiri kapena atatu, anthu ochepa kwambiri amene akulandira fetereza wa AIP m'midzimu. Ndiye chifukwa china kuti mitengo ya fetereza yakwera kwambiri, anthu sangathe kugula fetereza, komanso fetereza othandizika uja wa AIP watsika kwambiri, ndi anthu ochepa amene apeza fetereza. Zotsatira zake njala yavuta kwambiri mdziko lathu lino. Zimenezo ndi zimene Amalawi ambiri akunena, nkhani ya njala komanso nkhani yakuvuta kwa fetereza chifukwa cha kukwera kwa mtengo wa fetereza. Ndingonjezeranso kuti chuma chathu cha dziko lino chimadalira kwambiri ulimi, chotero kuti ulimi ukachita bwino chuma chonse chimachita bwino. Komano mmene fetereza wavutiramo, anthu ochepa apeza fetereza, ulimi wathu wasokonekera kwambiri, wapimbinira. Ndiye chifukwa kuti agriculture is the backbone of the Malawi economy, timadalira kwambiri ulimi. Ndiye chifukwa ulimi uja wapimbinira. Muchizungu amati when agriculture coughs, all sectors of the economy sneezes, or the whole economy sneezes. Ulimi ukakanika mdziko muno, ndiye kuti ma transporters apanga transport foja ochepa, apanga transport chimanga chochepa, anapanga transport fertilizer ochepa, anthu ogula ndi ogulitsa ndalama zimene apange pakugula ndi kugulitsa zipangizo kapena kugula fetereza kapena chimanga zimakhala zatsika. Komanso financial services sector nawonso zimakhala kuti ma transactions awo achepa, komanso azomangamanga anthu amadalira apeze ndalama kuti amange. Ndiye chikangovuta chakudya mdziko kapena ulimi ukangovuta, when agriculture coughs, the whole economy sneezes. Aliyense mu economy amavutika. Ndiye chifukwa chake chuma chathu chakhala chikukwera mopimbinira kwambiri kuyambira mu chaka cha 2020, chifukwa ulimi wathu wakhala kusokonekera zaka zonsezi, udakali wovuta mmene ulilimu. Komanso chaka cha mawa zikuchita kuonekeratu mmene dzavutiramo kuti chaka cha mawa njala tinayo panoyi, chaka cha mawa njalayi ipitirire kuoneka kuti sitha ndithu, chifukwa anthu ambiri akukanika popeza fetereza uja, anthu ambiri sanathe kupeza nawo fetereza wa AIP. Ndiye kuti chaka cha mawa pambali poti chaka chino tadya chitedze ndi kudya udzu, chaka cha mawa tiyembekezere kudya zina zoposera chitedze ndi udzu. Chaka cha mawa chuma chathu chasokonekera chifukwa agriculture is failing to take, chifukwa kuti fetereza wativuta, nkhani ya mega farms ya irrigation zonse zinatikanika. Ndiye chifukwa chimenecho ulimi wathu mdziko lino wavuta kwambiri. Ndiye mupezanso chifukwa chuma cha dziko chapimbinira, there's a contraction in the economy, chapimbinira. Zatanthauzaso kuna kuti anthu ambiri kuti apeze ntchito sakuzipeza, chifukwa makampani ambiri ali linked kapena related ku agriculture. Ndiye chifukwa kuti amadalira kwambiri ulimi, zakuulimi, kuti makampani za mabhizinesi ayende. Mmene ulimi wasokonekera, mabhizinesi ambiri nawonso asokonekera, chotero ntchito zikusowa kwambiri mdziko muno. Achinyamata ambiri ukawafunsa ali ndi ma masters awo, ali ndi ma degree awo, angoyenda kuyesera kusakasaka ntchito, koma ntchito sizikupezeka. Dziko la Malawi lili pa moto ndithu, chifukwa alimi akulira, komanso achinyamata akukanika kupeza ntchito zimene akanatha kuzipeza. Komanso mukayang'ana mmene mitengo ya zinthu yakwerera, zinthu zina zonse zakwera kwambiri mitengo.
kandi mafuta agalimoto adakwera kwambiri mtengo, komanso kandi mafuta ophikira, zakudya zapakhomo ndi zina zotero, chilichonse chakwera kwambiri mtengo at 33% inflation, pamene anthu masalari kwakwezera ndi 10%. Zikuoneka kuti pali big mismatch yonena kuti anthu akugula zinthu pa mtengo waukulu kwambiri, pamene timasalari tomwe tichasitinakwere. Nde nawonso amuzintchito nawonso moyo wawo wapimbinira, wavutika chifukwa kuti masalari sakutha kukwanitsa kugula zinthu zimene akanatha kugulira mbuyo monsemu. Komanso nawonso amabizinesi, chifukwa kuti anthu ndalama alibe, disposable income alibe, nawonso amabizinesi akuvutika kwambiri. Mabizinesi awo sakuyenda, akukumana ndi high production costs, mbali ina yakugula zipangizo zawo za business pa mitengo yokwera kwambiri, pamene ogula alibe ndalama mbali nayi. Nde nawonso akuvutika kwambiri anthu amabizinesi onse opanga mabizinesi ndi malonda ambiri akuvutika kwambiri mdziko muno, chifukwa kuti economy yasokonekera. Komanso palinso ena amadalira kuti akagule zinthu zawo kunja, apeze ka forex, akagule zinthu ku Tanzania, akagule zinthu ku Chipata, abwera dzagulitsa panya business awo onse ache chifukwa cha kuvuta kwa forex. Nawonso akuvutika kwambiri kuti mabizinesi awo ayende apite patsogolo. Komanso forex iyo pambali poti ukanika akuipeza pa mitengo yokwera kwambiri kulikonse kumene angathe kuipezako, chifukwa akapita ku mabanki forex kulibe, apita madera ena kumene akupeza forex pa mitengo yokwera kwambiri. Ndiye mukayang'ana amabizinesi akuvutika kwambiri, achinyamata ntchito zasokonekera. Mukayang'ana muzintchito inflation yakwera kwambiri, sizigwirizana ndi masalari yawo. Mukayang'ana anthu amadalira ulimi, nawonso amadakalima apeze chakudya, koma pambali pa chakudyacho zina amadafunika agulitse apeze disposable income yogulira zapakhomo pawo. Zonsezo zakwera kwambiri, zavuta. Zimenezo ndi zimene anena kwambiri Amalawi, kuti Amalawi ambiri akukhala moyo wovutika kwambiri. Komanso kwa iwo amene ali magalimoto, amene ali ndi transport business, mupeza kuti chifukwa cha kuvuta kwa mafuta magalimoto angogona pa ma filling station. Ndi anthu ambiri ukamacheza nawo ma filling station akudandaula kwambiri kuti akanalaka dziko lawo muli fuel, koma fuel mdziko muno mulibe. Ndoti uzikakhala pa filling station masiku awiri atatu kuvutika kuti upeze fuel. Ndiye amabusiness ngati minibus onyamula zinthu, chifukwa amakhazikika pamene paja nthawi yayitali, nawonso akuvutika kwambiri. Ndimamvanso za anthu amene akanyamula mafuta ali matankers, ali ndi business yonyamula mafuta, akuti nawonso akuvutika kuti apeze mafuta kuti matankers awo apite kutanga ndi malo ena akapeze mafuta abweretse mdziko muno, chifukwa nawonso akuvutika mabizinesi awo onsewa alowa pansi. Komanso ifenso tonse tikudziwa kuna kuti umphawi mdziko la Malawi wakula kwambiri. World Bank statistics ikuonetsa na kuti pa Malawi 7 ali onse mwa Malawi 10 ali pa umphawi wadzaoneni. Ndi mmene umphawi watichulukira ndikuti kulira muno mdziko la Malawi. Ndiye mukayika umphawi kuchuluka, ndikuyika kukwera kwa zinthu mochuluka, kusowa kwa zintchito, kulima zinthu zochepa, osapeza income, zonsezo zikupangitsa kuti Amalawi moyo wawo ukhale owawa kwambiri, ukhale umoyo wopweteka kwambiri. Komanso dziko lathu nkudaba kuna kuti nthawi yokhayokhayo dziko lathu likubwereka kwambiri ngongole. Ngongole zachikaposera pa 4 trillion mpaka na 15 trillion. Ukafunsa kuti ngongole izizi 11 trillion zakongoledwa mu nthawi yochepa yokhayi zapita kuti ndalama zimenezo zagwira ntchito yanji. Sungaone chitukuko cholozeka choti ungathe kuona kuti chitukukocho chabwera ndi 11 trillion ndi ichi choti ungathe kuziona. Ndena akamanena kuti katangale wavuta dziko lino umangokhulupirira, chifukwa sangabwereke 11 trillion osaona kumene 11 trillion ija yapita kapena yalowera. Nzipatala mwanthu Amalawi ambiri akudandaula, mankhwala mulibe. Ndizona adukapita amakuza tukagule wekha mankhwala. Amalawi akufinyika, Amalawi akudandaula, Amalawi akulira kuti mankhwala nzipatala mulibemo. Komanso timamva story inaposa chedwa kuti pambali pa mankhwalawo anthu chipata cha ntcheu posa chedwa pamanena pambali pa mankhwala akuti ngakhalenso nkhani ya chakudya nzipatala zambiri mulibe. Chotero anthu akudandaula, akudandaula kuti mankhwala komanso zakudya nzipatala zathu mulibe. Ndiye mwina nkufunsa funso, kodi nchifukwa chani mavuto onsewa akula dziko la Malawi? Nchifukwa chani tili pa mavuto amene tiliwa tsiku la lero? Ndingayankhe ndipo ndakhala ndikufotokoza kwambiri nkhani izi zitatu zapangitsa kuti mavuto amenewa akule.
choyamba nchakuti tasankha adindo ndikuwayika maudindo anthu amene sadziwa ntchito, koma tangowasankha ndikuwayika chifukwa they are politically connected, chifukwa amachokera kumene ife timachoka, chifukwa ali aligned ndi chipani chathu. Ndiye tangowasankha amenewa nkuwayika maudindo amenewa. Ndakhala ndikunena kuti dziko la Malawi vuto lalikulu kwambiri loyamba limene tikuna kuthana nalo ngati dziko ndiye vuto la tsankho, nepotism, tribalism, cronyism ndi imene yavuta kwambiri. Imene yoyo ndakhala ndikunena kuti takhala ndi vuto ili kuyambira mbuyo monsemo, koma panopa zanyanya zanketsa. Boma lililonse mbuyomu limapanga polish nkhalidwe osakhala bwino. Amalawi takhoza kugwira ntchito yabwino ndi credentials alipo various positions, koma sitimafuna kuwayika because they are not politically connected. Samachokera kumene ife timachokera, they are not aligned with our party, and chotero sangathe kulembedwa ntchito, and yet dziko ndali ngono kwambiri mungamerereremo. Ndiye chimene chavuta kwambiri Manchester City, Manchester United kuti iwine imafunika isankhe the best 11 mu timu yawo. Akasankha ma players amene akwadalira the best 11 mmayembekezera kuti muwina ndi proper system ndi coach wabwino muwina. Koma ife tangosankha beta sankhiramo anthu amene sakudzidziwa ntchitozo ndiye tangowayika ifoti they are politically connected. Limenelo ndiye vuto number 1 lapangitsa kuti tipezeke pamene tili ifepa limene takhala tikulipanga nacha. Ndidanena kuti mbuyomo kuti His Excellency Dr. Banda Kamuzu Banda, may he so rest in peace, kuti atabwera pamodzi ndi Amalawi ena adanena kuti mchitidwe umodzi umene tinokuchotsa mdziko muno ndiye mchitidwe wothana ndi utsamunda umene uja analimbana nawo ndipo anathana nawo. Mmene abwera His Excellency Dr. Bagiri Muzi adanena kuti ndi anzawo tichotse mchitidwe uwu wokhala one party system of government, tiyikepo multi-party system of government, tibweretse a new form of governance, democracy, tichotse autocratic regime of government, tibweretse democracy. Adagwira ntchito ikulu kubweretsa democracy mdziko muno. Ineyo I submit ku Malawians chinthu china chimene tiyenera kuchichotsa chonyansa mdziko muno choyipa kwambiri ndiye chinchitidwe wa tribalism, nepotism and cronyism. Ngati ifeyo sitingathe kuchotsa tsankho m'mitu yathu maganizo athu kuti anthu tidzatenga only on merit kwayika pa mpando chifukwa ndiye khayo ndi okhawo amene akuyenera kuti akhale pa mpando, dziko lathu lisitha kulikonzayi. Pokapoka Manchester City ifike povomereza titenga ma best players okhaokha tidzatha kuwina. Ndi ifenso Amalawi tikuyenera kutenga anthu okhaokhawo amene ali ndi kuthekera koposa wina aliyense ma positions kuti dziko lathu lipite patsogolo. Chachiwiri chimene ndifuna ndichipereke kwa Amalawi chavuta ndi chani kuti mavuto akhale ndikufika pamene afika apa ndiye katangale dziko mwathu muno wakula kwambiri osati masewera. Lero mwaona anthu amene analembera ntchito kandunduna kanzantundu wanji 4 years ago, lero mwaone alemera kwambiri mukanthawi kochepa. Funso nkumati kodi anthuwa muzaka zomwezi kasalali awo tikudziwa alemera bwanji ngati mene alemereramo mukanthawi kochepa. Ndikatangale palibenso yankho lililonse, komanso tingathe kufunsa kunaka kuti kodi ma contract ambiri takhati kumvawa kogula mafuta, kogula ferereza, kumakhala zinkhani zonenedwa zambirimbiri mbwe zakuti umachita kudziwiratu kuti corruption kumeneko inachitika ndipo idakachitikabe. Komanso most of government contracts procurements apeze anthu odagwira ntchito zina zake mboma, apese anthu odapange supply katundu yake mboma. Lero lino anthu oseaja mukaone the entire procurement system ya boma, it is a criminal enterprise yakuti anthu akuyenda kupereka chiphuphu china chake, wina ajepo, wina atengepo chani kapena dzitani. Lero lonse kumapezeka nkhirisitu okhulupirika wabwino kuti angathe kukapeza contract kuboma kapena kuparastato opanda kupereka china chilichonse. Dzikudalira ukhale politically connected kapena upereke china chake kuti iwe upeze contract ngati manager. Ndiye mavuto amene tachulukidwa nawo mdziko lino ndi akatangale amene apangitsa kuti dziko lathu lifike pamene lili pamenepa. Chachitatu ndi china chachikulu nchona kuti ndondomeko zathu zachuma takhati kudzitsatira zakhala zolakwika kwambiri.
ndakhala ndikufotokoza kunaka kuti matenda tili nawo mdziko muno ndi matenda atatu akuluakulu. Ndondomeko zathu zachuma ndi zolakwika kwambiri. Tikumangodalira basi kukhala moyo mangopempha kubwereka, tikabwereke uko, tikabwereke uko, tikabwereke uko, tikabwereke uko. Kuyambira 2020 kufika pano, every fiscal year boma limabwereka about 1 trillion kwa chaka ndi chaka. Chaka chiloyamba ndabwereka 800 and something billion. Chaka chiwiri 900 chakuti 3 billion. Chaka chachitatu 1.3 trillion. Pano 1.4 trillion. Kumango khalira kubwereka. Vuto la kubwereka kwambiri ndalama nali. Tikakabwereka ndalama mu mabanki kuti tigwiritse ntchito za boma, zimapangitsa kuti mabanki onse aja akhale opanda ndalama ina iliyonse. Chotero ma private sector akapita ku mabanki abwereke ndalama zija sizimapezeka ku ndalama zija. Ndi ma private sector amene ali engine of growth mdziko muno amakanika kuti abwereke ndalama, mabizinesi apite patsogolo, akulitse mabisa ziyenda bwino, adzilemba anthu ntchito, adzipanga katundu ochuluka. Zimene zijazo zimakanika kutheratu. Ndiye we paralyze the private sector chifukwa ma private sector athu sangathe kupeza ngongole. Komanso boma likabwereka kwambiri mabanki limapangitsa kuti chiwongola zanja changongole zija chikwere, demand and supply chikwere kwambiri, ndiye ngongole zakhala zikukwera kwambiri. Zinachoka amene ngati ne Governor Reserve Bank policy rate nali 13.5%. Pano policy rate afika 26%, koma kuti muyiwangane effective rate of interest ili well above 50%. Ndiye akayikapo soti ngongole timamaka apo tawota mabanki ngongole zafika 60%, 70%. Munthu abwereka bwanji ngongole at 70%, apa nga business yandu wanji yakuti angathe kupindula nayo. Ndiye boma likamabwereka ndalama kwambiri mabanki limapangitsa kuti ndalama zija mabanki zisowe, komanso chiwongola dzanja pa ngongole zija chikwere. Ndi chifukwa chake lero tikuti ma business sector, ma business awo apotera chifukwa ukanika kupeza capital yopangira run ma business awo. Chachiwiri, boma likamabwereka kwambiri ndalama mabanki, boma likabwereka kwacha ndiye kuti ma savings, ma deposits, ma pensions a Malawi amana sungitsa mabanki onse acha akabwerekedwa kupita ku boma ku Capital Hill, expenditure yake kwambiri ndalama zimapita kwa kugazi mzakunja. Chifukwa mdziko muno zimunafuna agule mulibe, akagule ma TX, ama directors, ma PS, ma ministers ndiye na hotelo, akagule ma spare parts magamondo amene achi adza apatse ma fuel ochuluka kwambiri oti aziyendera locally, komanso ma foreign trips azitha kugwiritsa ntchito ndalamazo kukapezera ma dollars akunja, ma air ticket ndi zina zotero. Komanso tatumiza anthu ambiri ku ma embassy onsewo apatse ndalama zakunja, komanso tigule fertilizer, tigule mafuta, tigule zosiyana timagula zija timagula kunja pogwiritsa ntchito ndalama za boma. Ndalama za boma actually mdziko muno amene amagwiritsa ntchito kwambiri forex koposa wina aliyense mdziko muno ndi boma. The number one entity that uses a lot of foreign exchange in the country is government. Polipira zosiyana zimene boma lija likugwiritsa ntchito. Ndiye pressure pa dollar, pa ndalama ya dollar kapena pa kwacha imaperekedwa kwambiri ndi boma, chifukwa boma lifuna ligosiyana lipeze zakunja zosiyana zimene zijazo zimapangitsa kuti ndalama ya dollar ipezeka kuti yatha pa town palibe bosi kupezeka, yambe no kuvuta kenako ipezeka kuti pali misalignment yamapezeka ma parallel markets muja apezeka kuikweza kwambiri. Chifukwa lero lino mukayangana ku mabank dollar ili pa 1700 kwacha to dollar, pamene mukapita parallel market ili pa 3500 kwacha to dollar pakali pano. Huge misalignment chifukwa demand yachoka mabanki yapita ku parallel market, ndiye parallel market rate yake kungokwera tsiku ndi tsiku kufika pene yafika paja. Ndiye vuto ilili loti boma likungobwereka ndalama chaka ndi chaka, ndalama za nkhani ikupangitsa kuti economy yonse isokonekera. Ine ndimanena nthawi zambiri kuna kuti fiscal cancer iyi ndi utenda waukulu kwambiri kupanda kuukonza palibe imene chingachitike. Ndi ngati ka virus kalowa mthupi mwako pokapoka upeze njira opanga deal ndi virus ija, mavuto sakuchokera akhala nawe mpaka na kalikali, mpaka na utapeze njira opanga treat ka virus kaja usiye kubwereka ndalama. Nkomwe pa khomo lero akabwereka ku ndalama, mawa akabwereka ku ndalama, nkucha akabwereka ku ndalama, au akubwera zakuvuta za ndalama zawo, akuzakuvuta moyo wako munthu umangokhala othawa ovutika. Lero nkhani ya fuel iyi tikumangomva yayi, lero tapita ku Badea, lero tapita ku government, tapita ku Abu Dhabi, tapita ku Kenya, kumangozungulira munthu umangopempha ndalama kuti akuthandize munthu. Moyo uwu wopempha kumangokhalira kubwereka si moyo wabwino iya.
si moyo wabwino. ukukabwereke bambo antundu wanji pakhomo ndi mavuto okhaokha. Nde iyi si fiscal policy yoyendera yomangokhalira kumangobwereka iyi mayendera ikonzedwe isiyidwe. Iyi ndi kansa weniweni wovuta kwambiri. Ngati sitingasiye vuto limeneli, vuto la forex sitingalikonse, vuto la interest rates kuti zitsika sitingalikonse, vuto la industry kuti zipanga produce zinthu sitingayikonze, chifukwa zonsezi boma laononga. Sitingathenso kuti zinthu zikonzeke popanda bomalo palokha kuti likonze. Mukaonanso mene exchange yathu ilili, ukhale ndi parallel 3500 ndiye ukhale ndi official 1700. Iwe munthu uli ndi $100 upita kuti mayeserero amene upita kuti upita ku black market, parallel market, ukasinde. Chifukwa akusinda pa 3000 chakuti, pamene ukapita ku banki akakupatsa 1000 chakuti. Ndimapereka chitsanzo tsiku lina cha Alliance 1 kuti company iyi itatumiza foja kunja $100 million. Ndiye ku banki ndalama zawo zikadzera ku banki alandira 170 billion kwacha. Zikadzera ku parallel market ndalama zawo alipidwe alandira 350 billion kwacha. Iwe ndiwe CEO wa Alliance 1, uku wakupasa 350 billion kwacha, uku wakupasa 170 billion kwacha. Utani upita kuti? Ndi chifukwa chake lero anthu ambiri akungolondola ku black market. Simungapeze ndalama on the official market, chifukwa ndalama zonse people are trading on the black market famene akupeza ma rates abwino. Nde izonso sikuti sopite ukakhale nsukulu ya economics kuti udziwe kuti kodi mbachito yake ndipanga njani. Iyi ndi conventional wisdom. Mwe kama ngodziona kuti yayi zikuchitika apazi nzosakhala bwino zolakwika. Sitingathe kukonza chimwa chathu ndi mavuto amene taonetsera. Komanso ma interest rates zambiri mafotokoza kuna kuti ndi kansa yachitatu. Ma interest rates akhaokwera, palibe njira yakuti business angathe kukhala moyo wabwino mpaka nampeze njira zakuti mukonze ma interest rates wakhale abwino. Koma njira zake zilipo, komano boma likutsatira njira zosakhabwino. Ndi zifukwa zitatu zapangitsa kuti chuma chathu mdziko muno chifike pamene chafika apa. Number 1 nikobwerezanso kuti number 1 nchionera kuti anthu tumasankha anthu olakwika m'maudindo. Nepotism, tribalism, cronyism. Chachiwiri corruption, katangale wakula. Chachitatu tikutsatira ndondomeko zolakwika za fiscal policy, monetary policy, exchange rate policy. Pokapo katita sintha zinthu status, ifeyo dziko lathu ndi chuma chake sichingathe kuyenda bwino. Ndiye ena amakonda onena kuti inu a opposition andale inu mmangonena simapereka ma solutions, mloza kuti mavuto awa, and yet simapereka ma solutions kuboma kuti ma solutions ndo otani. Ndifuna ndipereke ma solutions awa. Number 1, khani ya njala ilipo panopa ndi ntchito ya boma kwina kulikonse dziko lapansi. Anthu awa akamavutika athandize pavuto lawolo. Boma limasankhidwa ku dziko lapansi kwina kulikonse lithane ndi mavuto amene anthu awa akumana nawo. Lero tili mavuto a boma anjala, boma silingathawe, boma likuyenera lipange sort out mavuto anjala. Chakudya kulibe, ngati pali malo ena kuli chakudya chambiri chipite malo amene chakudya kulibe. Ngati mdziko simuli chakudya chokwanira tikapeze muli chakudya chokwanira tiapatse anthu akhale nacho. Takhani ma episodes ngati ambuyo tinabweretsa chimanga, boma linabweretsa chimanga kwathandiza anthu awo. Lero lino sizona anthu azidya chitedze, azidya udzu, azigonera mango. Ndi ntchito ya boma ikapanga cut budget ya State House, ikapanga cut budget ya Parliament, ikapanga cut budget ya OPC, budget ya police, budget ya kuti ipeze ndalama zakuti igulire ndi kwathandiza anthu chakudya, apatse anthu chakudya. Imene ntchito ya number 1 ya boma. Solution number 1, apeze ali mbomamo ndi ntchito yawo inapange zimenezo. Chifukwa kulikonse boma limayikidwa lithane ndi mavuto amene anthu awa dziko lawolo akukumana nawo. Chachiwiri, njalayi tikapanda kusamala ipitiranso chaka chamawa. Chotero nkhani ya fetereza tikuyenera tionetsetse nkhani ya fetereza takonza tasintha kuna kuti onse amene akulandira alandire. Komanso tiwathandize na wonse azirenga pangongole chifukwa sangathe kugula feterezayo. Tipeze njira yakuti fetereza apezeke mdziko muno. Feterezayo our understanding akukanika upezeka partly because of forex. Ndiye nkhani ya forex timati ikonze kuti fetereza mdziko muno apezeke. Ifeyo a UTM tikalowa mboma September ikubwerayo. Iyi idzakhala ntchito yathu number 1
yokonza vuto la fetereza mdziko muno chifukwa ulimi mdziko loti uyende ndi zinthu zitatu zoti tingakonzere ulimi. Number 1, tikonze ntchito ya fetereza, nkhani ya fetereza anthu azimpeza pa mtengo wabwino. Chotero UTM government fetereza mtengo wake tidzaonetsetsa ali pa mtengo wotsika at the exchange rate ya 1700. Pali malo ena kuti mungathe kubweretsa fetereza mdziko muno pa 1700 adzapanga land CIF price at around 55,000 kwa chapebaki. Zimezo nzodziwika. Komanso mudakhala mpanga produce fertilizer mdziko muno taona ma models anthu akuti apanga produce fertilizer mdziko muno angopanga import the only the active ingredient kupanga produce fertilizer mdziko muno mtengo wake sungadutse 45,000 kwacha. Iyi maina okhala ntchito ya boma kuti kodi fetereza wakwera kwambiri tingatani kuti amalawi ampeze fetereza pa mtengo ochipa. Chotero ifa UTM tikalowa mboma September yakubwerayi fetereza adzakhala pa mtengo wotsika. Tidzaonetsetsa zadutse mitengo imene ndaichulayi chifukwa fetereza nkoti akhoza kupezeka nkhale lero lino pa mitengo imene yoyo. Komanso kwa iwo amene sangathe kupeza fetereza, mbuyomo His Excellency Dr. Bakiri Muluzi anayambitsa program ya AI ya APIP, Agriculture Productivity Investment Program, kwa alimi amene sangathe kupeza fetereza mitengo imene yoyo pakhale input credit program adzikabwereka adzikatenga fetereza pa ngongole akantenga athe kubweza mu nthawi yake kayakhala maklabu kayakhala motani adzitha kumpeza fetereza pa mtengo wabwino. Komanso apeze pasipezeke njira zakuti abwereke ndalama abwereke fetereza kuti agwiritse ntchito akalima ndi kugulitsa zolima zawo athe kubweza kumene akangola zija. Imeneyo ni njira imene UTM ikalowa mboma September yakubwerayi tidzaonetsetsa ulimi winawo kuna kuti fetereza akupezeka pa mitengo yabwino, fetereza akuperekedwa pa ngongole wakuti alimi adzitha kumpeza fetereza amenewo. Komanso ena onse amene angathe kugula fetereza mitengo yake idzakhala yomverera ngati imeneyo. Kwa amene sangathe kupezekeratu kuti apeze mwapeza fetereza amene onse akuna zithandizira kupatsidwa mzaka zoyambirira kupatsidwa fetereza waulere. Chachiwiri kuti tikonze ulimi wathu ndiye nkhani yonetsetsa kuti madzi kapena chinyontho chikupezeka m'minda mwathu. Tikudziwa mvula yathu ndi ya njomba kwambiri. Kuti chinyontho chipezeke tipange ma mega farms, tipange ulimi wanthirira ndisinazo kuti tikatero chinyontho chizipezeka nthawi zonse timange madamu osiyanasiyana ledzitsirira madera osiyanasiyana. Chimenecho ndiye chachiwiri chofunika kwambiri tikonze ulimi wathu mdziko muno. Chachitatu ndicho maliza ndiye cholima mbewu kumene zimachita bwino kwambiri. Tikudziwa kuti simalo aliwonse kumene chimanga chimachita bwino. Kwina chimanga chimachita bwino, kwina mpunga machita bwino, kwina ma citrus fruits amachita bwino, kwina nthochi zimachita bwino, kwina zina zimachita bwino, tonje limachita bwino. Tionetsetse kuti malo ofuna kulimira tonje tilime tonje, tiapange support alimi madera amenachi kuti alime tonje lambiri. Amene malima mpunga tapange support alime mpunga ambiri, amene malima macadamia tapange support alime macadamia ambiri. Nchifukwa chake ife tupanga propose manifesto ya UTM kuti tidzayika budget yathu 500 billion kwa chaka chilichonse kukonzanso ntchito za ulimi. Tidzathandiza pambali pa chimanga ndi fetereza maulimi ena onse kuti tidzathe kumakolola zambiri dziko lino zakuti tidzapanga process mafactory athu dziko muno komanso tidzatumiza kunja kwa dziko. Tikatero ulimi wathu tidzaukonza kukhala ulimi wabwino kwambiri. Nkhani ya mavuto achuma, nkhani ya mavuto azachuma ya ndondomeko zachuma kakonzedwe kake ndi kamodzi basi. Palibenso zoti ife tipite kumapiri tikapemphere kapena ife tipite pasi pa nyanja tikapange zathu kaya tifuna titani tizichekecheke tizitemeteme. Sititha kukonza nkhani ya forex, sititha kukonza nkhani ya interest rates, sititha kukonza nkhani ya kuvunda kwa chuma chathu. Njira yokonzera mavuto a chuma chathu ndi kukonza ndondomeko zoyenera. Tikakonza ndondomeko zoyenera chuma chathu pachokha chiyambaso kuyenda bwino. Tinadutsa mavuto ngati wakale anthu anakonza mavuto achachumawo ndipo chuma chonacho chikuyenda bwino. Njira zake sitikufunika anthu tikatenge masandits ku UK, masandits ku US atikonzere chumachi. Ayi, ifeyo ainu ake ife tikudziwa kuti tikonze mavuto uyu obwereka asiye kubwereka. Tikasiya kubwereka ndalama izi ndikuyamba kumadzidalira patokha. Kandalama kamene tikupeza kacha ndikamene kakula ntchito za boma. Tasiya kubwereka ndalama m'mabanki. Mabanki aja ayamba kubwereketsa ma businesses.
private sector ayamba kumabwereka ndalama m'mabanki, business ayamba kukwera ndi kumakhala bwino. Zimenezo ndizofunikira. Koma tikapitiriza kubwereka ndalama, tikatero tikagulira zakunja, sitingathe kukonza vuto loti private sector ithandize chuma cha dziko kukwera. Silitha kukonza ndi kuthana ndi vuto la kusowa kwa forex ndziko muno. Koma boma likasiya kubwereka ndalama, ndiye kuti private sector yamba pesa ndalama zanabwereka pakugula forex jasiya kwagulira forex, ndiye kuti kukagula zakunja, ndiye kuti tsopano forex ja iyamba kupezeka, kenako no payokha kwacha ipanga stabilize ndi kumayenda bwino. Komanso exchange rate policy tikaikonza bwino, komanso mandate deposit tikaikonza bwino. Izi nzodziwika kale, zimene tikazikonza zithandiza kuti chuma chathu cha dziko lino chiyambe kuyendanso bwino. Palibenso njira ina. Mukati kodi nzotheka kuti boma lingathe kutsitsa mu ntchito zake zogwiritsa ntchito ndalama? Yankho langa ndi anthu aku maembasi tikhoza kuchepetsa, nduna tikhoza kuchepetsa, komanso PS tikhoza kuchepetsa, directors aboma tikhoza kuchepetsa. Tikumamva zoti PS galipo over 70 chakuti, directors over 400 chakuti, komanso tikumamva ku State House kuli anthu almost 900 or 1000 chakuti. Tikhoza kuchepetsa malo amene sitikufuna anthu ambirimbiri. Lero wachipiri aboma ili 110 billion kwacha pa mwezi, kuchoka pa 37 billion kwacha 2020. Tikhoza kuchepetsa kwambiri wachipiri icha kufika pomverera malinga ndi ndalama zimene ife tingathe kupanga raise. Ndiye tikhoza kuchepetsa anthu aku maembasi ndi zina zotero. Komanso tikachepetsa PS, directors ndi officers ena ndi ena, magalimoto amene tizifunika kuti anthu aboma agwiritse ntchito achepa, mafuta ogwiritsa ntchito mwezi ndi mwezi achepa. Zonsezo zithandiza kuti mafuta awansi mwina azipezekanso mu filling station, chifukwa mafuta achepa ongoperekedwa kwa ma senior officials amboma monga amene akuperekera pakali pano. Komanso zogulagula izi panga ma spare parts amagalimotowa, komanso kugula zina zosiyanasiyana maofesi zina zotero. Tikachepetsa sezija zithandiza kuti ifeyo chuma chathu tidzipanga spend malinga ndi zimene tikuzipeza. Komanso kuyenda dziko no mukati mwapita apa kunjaso mwabwerako anthu aboma osiyanasiyana. Zonse zija zikupangitsa kuti tidziononga ndalama zambiri, komana kuti tiononge ndalama zitukumakabwereka ndalama, tiononge ndalama ziya munjira zoti sizipangira generate any income, any growth in the economy. Consumption yoka executive of extravagance imetikonongera nayo. Ndalama zitachepetsa kwambiri, chuma chathu chikonzeka. Nde chuma chathu chikuti chikonzeke, ndondomeko zake zikudziwika, ndipo ali samazidziwa, nzosafuna uzitsatira, titangodzitsatira zititengera 3 to 9 months. 3 to 9 months chuma chathu chiyamba kukonzeka, ndikuyambanso kukhala bwino, ndikumayenda bwino monga kale. Inenso nkuganiza kwanga IMF program yafuta, IMF ango first review anangobwera sana imalize, angonena zosiyanasiyana. Nkuona kwanga anationa kuti awawa nkhalidwe wawo uyu kayang'anidwe kachuma aka ife silithana nawo, awa sitingathane nawo. Mwina anayesera kutilangiza IMF kweni kwawo kumakhala kulangiza, kupereka malangizo. Umpese munthu moyo wake ndi wakatapira, lero ukabwereka umausa chimwene simungakhale momwe ngobwereka siyani kubwerekako wakabwereka achimwene zikubwerekani izi siyani kubwerekako wakabwereka. IMF inangoti awawa sorry tenti ngwasiya zingwayang'ana. Ndi IMF inangofika pomwe ngoti yang'ana basi kuti amalawiwa khangati nzeru zawo kayendesero kachuma chawo ndikawo kaiwoye nikodziwa okha. Nde mavuto ameti ife ya UTM tikangolamba ma September tikalamba ma September pa 16 ikamafika pa 30 September ndiye kuti tapanga reset our fiscal policy, tapanga reset our mandatory policy, tapanga reset our exchange rate policy. Tikangopanga reset September end muzatipatse 3 to 9 months, chifukwa every research yaonetsa kuti mukapanga a new policy ya fiscal ya exchange rate ndi ya monetary imatenga 3 to 9 months kuti full effect ionekere. Ndiye mudzangotipatse 3 to 9 months mudzapeza kwacha ija yabwereranso ili ya mphamvu, mudzapeza inflation ija yachoma 33% yabwera ku single digit, mudzapeza kuti ndalama zakunja zija panopa kuti zili amanduza ali 2 weeks import cover official
2 weeks mudzapeza choka 2 weeks pacha tukamba za 3 months za 6 months kenako 9 months zinthu zake zimangofunika panga za nzeru ukangopanga za nzeru basi chilichonse chimangokhala m'malo mwake nkumayenda nkumapita uko ndiye tikakonza za chumazo kuti chuma chayamba kuyenda bwino ndi mchanali ku agriculture ku ulimi tidzapangeko pampu chaka chiyonse 500 billion yosinthanso ulimi wathu overhaul our agriculture sector komanso ku nkhani za mining tizidzayika ku 500 billion chaka ndi chaka tidzatsegule migodi yosiyanasiyana pano pali sakuiopa ndikayamba kutsegula migodi ndalama zanga zititimira ku Malawi ndalama zanga zisokonekera ndi ma investors onse akuliwa pa dziko la Malawi chifukwa chuma chake sitikuchiyendetsa bwino ya ndi akuopa kuti abwere nthawi zina ndi bwino ine muziro wamo to de-risk that particular investment ife tidzapanga de-risk those investments mu mining migodi tidzakeko ndalama kumene kuja tikutsa kusonga hiusi kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja kanga nkuda kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja kumalinguda kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja kukasiya kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja kukanyika kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja kumakanjira kuli mgodi wabwino migodi yonse ija ikamata 5 years tidzapezekera tsegula migodi 10 mdziko lino tikadzatero katundu amene Malawi izidzapanga ku migodi adzakhala wambirimbiri adzatibweretsera forex yambiri komanso achinyamata athu achisungwana athu adzapeza ntchito all over the place komanso ndalama athu yakwacha idzakhala yamphamvu kwambiri imene idzapangitsa kuti chuma chathu chidzakhala chokhazika nengani yoti mafuta agalimoto afuta tukanika peza fertilizer zonse idzakhala mbiri zakale chifukwa fertilizer azapezeka mosavuta komanso ndalama zakunja zizapezeka zogulira mafuta mosavuta nkomwe komanso ndingofotokoza kuti polimbikitsa kuthana ndi mavuto akusowa kwa zipangizo zoyenera muzipatala monga mankhwala zakudya komanso zina zofunikira zipangizo zofunikira mzipatala kuthandiza kuti ogwira ntchito mchipatala mwathu khala ndi conditions of service zabwino masala abwino ife ya UTM manifesto yathu ikanawa kuti chaka ndi chaka cha budget tidzayika 100 billion kwacha ku consolate yonse ndalama yosachepera 100 billion kwacha consolate yonse iyi idzathandiza maskulu zakonze adzakhala bwino zipatala zakonze consolate yonse tidzakonze misewu yabwino madzi magetsi zonse zofunikira mu zaka 5 tikupereka 100 billion kwacha district iliyonse zidzathandiza kuti chitukuko chidzapite patsogolo chotero anthu omadandaula tinapita ku chipatala sinapezeko mankhwala sitinapezeko chakudya zonsezo idzakhala mbiri yakale 100 billion kwacha imeneyi kumbali ya education ndeti ma councils azidzayika ndalama zokwanira za maskulu mwathu ma primary ma secondary komanso teaching and learning materials komanso kukhala ndi ma conditions of service abwino kwa maziphunzitsi athu amene adzagwira ntchito m'masukulu aboma tidzawakonza masukulu athu adzakhalenso ngati kale mmene amakhala ochita bwino ana nkumakhonza bwino mmene ankakhonzera kale komanso nkhani yayikulu inayafuta ya school fees yakuti lero aliyense angolira fees tidzaonetsetsa fees za masukulu onse aboma tokoza his excellency Dr. Bagimuzi mmene ayamba program ya free primary education inathandiza kuti ana ambiri azipita ku school za primary pamene ku secondary kuma high school ku college kumene kucha mafees ake ndokwera kwambiri akupangitsa ana ambiri ochokera makomo nyumba kumene amene sangathe kukwanitsa adzikhala kuvutika kwambiri January ngati ino kuti ana awo alipirire ma school fees akwene adzaunikidwenso adzatsike ncholinga choti dzathandize maskulu ambiri monga mmene achitira his excellency Dr. Bagimuzi kuyambitsa free primary education tidzaone kuti ku secondary ndi ku university mafees angakhala mtundu wanji amene anthu angamakwanitse tingatani kuti mafees akhala bwino komanso mukapita ma university athu le public universities mpeza ana kumene kugona kosakhala bwino zakudya zimene akudya kosakhala bwino tidzaonenso kuti kodi accommodation tingayibwezerenso kale bwanji ngati kale komanso zakudya tingazibwezerenso bwanji ngati kale tidzapereka ndalama zokwanira kumaphunziro kwathu ku nduna za phunziro kuti kumeneko tidzakonzenso maskulu athu adzakhala bwino komwe tidzapanga kuti chuma chathu chikukwera ndi mmene chuma chikukwera
tax revenues goes with the kukula kwa chuma chotero tidzatha kukhala ndi ndalama zokwanira in our fiscal space zoti zapitise monsemo kuthandizira ana athu adzakhale ndi masukulu ndi maphunziro abwino kupita chitsogolo. Chotero tifuna ndikuthokozeni kwambiri inu atolankhani pobwera kudzakhala nafe lero pa press conference yathuyi. Ife monga tanena kale tizikhala nayo mwezi uliwonse tizikuyitanani ndipo tikakuyitanani mukhale omasuka kutifunsa mafunso aliwonse amene mungathe kutifunsa. Ife mkati mwa mwezi umo tizikhala tikuyenda kufikira mayo ena onse amene tikukumana nawo timve nkhawa zawo atifotokozere ifenso tithe kuyankha pa nkhawa zawozo kuti kodi zinthu zingakonzedwe bwanji. Ife tikanakonda boma lilipoli likonze mavuto amene alipowa. Sitifuna kuti tidikire mpaka na September titenge boma nde mavuto adzakonzedwe ya tikanakonda mavuto akonzedwe pano. Tapatsa ma solutions azimene tikuganiza futi zingathochitika azichita zimenezo akazichita zithandiza kuti tikhale mdziko labwino. Sitikufuna kuti tidikire mapanga ndale kuti tidikire mpaka na September mavuto akonzedwe. Mavuto akonze panopa ife tikamala boma September ino tizala mwibe mavuto tizangoyendesa zonse zili bwino zimene tikuyang'anira ife zimenezo. Chotero ndikuthokozeni so kwambiri kuti munabwera. Thank you so much for your attention. Thank you so much. Like, share, Malawian cameras, right.